Tere õhtust, head vaatajad! Käes on taas Rahvaadvokaadi saade ja täna me räägime teemal, mis ma arvan, et väga paljusid erutab, puudutab, aga kus arvamused ei lähe ainult mitte lahku, vaid kolmeks, neljaks ja viieks tükiks. Me räägime täna populismist. Sellest kirjutatakse viimasel ajal suhteliselt palju, räägitakse ka ja tundub, et see, mida populismi all silmas peetakse, sõltub väga palju sellest rääkija isikust ja tema arusaamadest. Ei ole tõepoolest ilmunud ühtegi kanoniseeritud õpikud selle kohta, mis on populism. Aga täna on minu külalisteks kaks inimest, kes selle teemaga on tegelenud. Minu vastas istub Tõnis Saarts, kes on Tallinna Ülikooli õppejõud, doktor ja kes on tegelenud tõepoolest ka nende probleemidega. Ja loomulikult Ahton Lobjakas, kes on poliitikaanalüütik, Postimehe kolumnist, Eesti Raadio saatejuht ja autor. Ja kõigile tuntud kui, ütleme siis niisugune liberaal, valgustusajastu ja selle mõtete tänapäeva silmapaiste vesindaja. Ja kes kindlasti on sellega seoses kogunud oma pealaele väga-väga palju süsa. Ahto, kas sa oled sellega nõus, et sa kuulud nende inimeste hulka, kes pärast Eesti taasiseseisumist omandasid väga kiiresti, tegelikult sina küll varem, inglise keele oskuse suhtlemise läänega, õppisid lääne ülikoolides ja sinust sai uue Eesti eliidi, vähemasti arvamuseliidi osa. Ja tegelikult sinu jaoks need probleemid, mis Eesti rahvast hommikust õhtuni vaevavad, ei ole nii olulised, sellepärast, et sina võid ju iga hetk võtta kätte ja otsida endale veelgi rammusam roheline karjamaa kusagil Euroopas, sellepärast, et sa kuulud selle praeguse Euroopa eliidi hulka. Ma arvan, et sellise süüdistuse või sellise arvamuse võime me välja lugeda nii mõnestki sinu vastu kirjutatud artiklist. Oled sa sellega nõus? Ei, veel kord ei muidugi. Ma ei tea, kus ma alustaks. Inglise keel lasteajas üritati, ma hakkasin lasteajas õppima, aga ma mäletan, et ma hoidsin ühest uksest kinni ja karjusin nagu ratta peal, sest ma arvasin, et mind viiaks hambaarsti juurde. Keegi polnud mulle seletanud seda vahet ära, mis see siin inglise keel ja mis see siin hambarst. Ühesõnaga niimoodi see on jätkunud, nagu näha on, et mitte väga lihtsalt. Aga ei, loomulikult mulle ei ole plaani Eestist ära kolida. Ma tulin tagasi Eestisse põhjustega, mis ei ole muutunud. Ja kui süüdistada mind nüüd juurtetus kosmopolitismis, siis võibolla on selles õigus nii võrd, kui võrd inimene enda peas on, ütleme, selle vabariigi kodanik, mida kutsutakse kenasti kirjasõna vabariigiks teistes keeltes ja selle ma võtan omaks, aga ülejäänud ei võta üldse. No Tõnis Saarts, mitte väga kaua aega tagasi 24. novembril ilmus Sirbis sinu artikkel, kus sa muu hulgas analüüsid ka mõnda raamatut, mis sel teemal kirjutatud, kui pealkirja on üsnagi niisugune irriteeriv. EKRE, lääne-euroopalik vorm ja ida-euroopalik süda. Mis siis on viimaste aastate jooksul tegelikult Euroopas juhtunud, et me üha rohkem räägime populismist? Mulle tundub, et sageli rõhutatakse rohkem seda parem äärmuslikum populismi. Tegelikult on ilmselt olemas ka vasak äärmuslik populism ja tundub, et nad teinekord lähevad üks teiseks üle, nii et publik, kes nendele tormiliselt kaasa elab, seda õieti ei märkagi. Jah, et populismi puhul see on hästi lai mõiste ja on nii parempoolsed populismi kui ka vasakpoolsed populismi.
Huvitav on ka see, et noh, lähtuvalt siis Euroopa ajaloost, erinevate piirkondade ajaloost, kui ütleme siin Mandri-Euroopas, Lääne-Euroopas, noh, ütleme Saksamaa, Prantsusmaa ja ka Põhja-Euroopas, me näeme rohkem niisugust parempoolset populismi, mis tõesti haakub parem äärmuslike parteidega, siis Lõuna-Euroopas näeme pigem vasakpopulismi. Ja see tõusis esile just seoses viimase majanduskriisiga, aga no, eks tema juured ole tegelikult sügavamad. Nii et siin Euroopas on tegelikult ka niisugune päris tugev regionaalne lõhe põhja ja lõuna vahel, mis ka need erinevad populismi voole kuidagi eristab. Ja Ida ja Lääne vahel samamoodi? Ida ja Lääne vahel samamoodi ja see artikkel, mis mul Sirbis ilmus, tegelikult põhineb ühel Saksa pärituluga poliitikateadlasel Mikael Minkenbergil tema teostel ja ta on uurinud päris põhjalikud just seda Ida-Euroopa populismi. No, enamus näited on muidugi Visegradi riikidest, Poola, Ungari, Tšehhi ja ka Balkanimaadelt, Rumeenia, Bulgaaria. Balti riikide ta puudutab suhteliselt vähe sellepärast, et kuni ütleme aastani 2015-16 nii Lätis kui Eestis noh, seda populismi eriti ei olnud. Leedu populism on üldse väga omapärane. Nii et noh, see ei olnud nagu populismi uurijatel üldse huvitav piirkond kuni ütleme aastani 2015-2016. Visegrad on olnud palju, palju põnevam ja Balkan. Aga selles artiklis ta toob välja küll mitmeid jooni, mis Ida-Euroopa ja Lääne-Euroopa populismi eristavad. Ja seal artiklis on neid ka mitmeid need jooni välja toodud. Võib-olla kõige huvitavam on see, et kui Lääne-Euroopas populism on olnud väga paljuski reaktsioon noh, niisuguse üle ilmastumise ja globaliseerimise mõjude vastu. Et populistid ju enne kõike noh, need teemad, mida nad tõstatavad, on seotud immigratsiooniga, vähemuste õigustega, ühiskonna kirjumaks muutumisega, Euroopa Liiduga, siis Ida-Euroopas need teemad on ka üleval, aga pigem niisugune rahvuse ülesehitamise temaatika, nation building, noh, see on see, et me defineerime, eks ole, kes on eestlased, kes on need õiged eestlased, kes ei ole need õiged eestlased, või õiged poolakad või õiged tšehid. Et see on siia maani veel nagu iseloomustab neid enne kõike just niisuguse paremäärmuslike populiste. Et läänes niisugune rahvuse ülesehitamise aspekt ja kohalike vähemuste vaenamine, see ei ole nii tugevalt esil. No kohalikud vähemuse me mõtleme siin üks ajaloolise vähemusi, nagu no, Eestis on üks ole venekeelne kogukond ja näiteks Slovakkes, ungarlased ja edasi. Lääne-Euroopas on pigem nii-öelda see uusimmigrantide vastu olnud. Kas ma tohiksin korraks minna nii-öelda definitsioonide juurde või lihtsalt nagu püüdes avada seda populismi mõistet natukene teiselt pinnalt või natukene abstraksemalt pinnalt, siis isenesest populism kui selline on demokraatiasse sisse ehitatud. Mobiliseerimine parteide ja ma ei tea, valimisliitude ja ka kandidaatide poolt on ju see, mida me neilt eeldame. Rahva mobiliseerimine, valijate mobiliseerimine nagu puht formaalselt ei ole siin või on siin tegemist populismi ühe vormiga ja see vorm ei ole ju halb, eks? Seni kuni ta on teatud aksepteeritud pinnalning, mis teeb siis selle populismi, millest meie täna siin räägime, taunitavaks. Ma pakun, on see, et tegemist on antiliberaalse ja täpsemalt anti-individualistliku populismina. Seni kuni inimesi mobiliseeritakse selle pinnalt, et nad on valijad või kodanikud või mõne muu sellise universaalse kategooria pinnalt, millesse kõik võivad kuuluda, vähemalt teoreetiliselt. Eks? On populism täiesti okei ja demokraatiasse kui valitsemisvormi või ühiskonna reguleerimisvormi sisse ehitatud, aga niipea kui me läheme jah, pinnasele, kus me räägime rahvusest ja sellistest suletud gruppidest, millele ehitatakse siis ühtepidi ajalugu ja teistpidi teelos ka võibolla, eks, mis on ta suur ajalooline nii-öelda saatus või milleks ta on siia saadetud, siis me räägime populismist, mis jah, on tuntud parem populismine ja mis siis on tõesti võibolla siin 50, 70, 100 aastat maas Ida-Euroopas sellest, mis ta on Lääne-Euroopas, aga teistpidi jälle
Ma räägime nüüd Eestist. Poola näiteks on võib-olla selline võrreldav suurus teatud mõttes sellega, mis on toimunud varem 30. aastatel möödunud sajandil Itaalias ja Hispaanias ja ma ei ütleks Saksamaal tingimata. Aga Eesti, noh, Leedust ma palju ei tea, Lätist ka mitte eriti, aga Eesti kohalt ma tahaks ära märkida selle, et Eesti populism, nagu me näeme, teda EKRE näites. Esiteks, Eesti populism on laiem mõiste kui lihtsalt paremäärmuslus. See, mida Reformierakond on teinud enne järjestikuseid valimisi rahvusteemal, on ju populism par excellence definitsiooniliselt üritatakse mobiliseerida ja valijat rahvuse pinnalt. See on täpselt see, mida teeb paremäärmuslus. Ainult Reformierakond on selle asja rafineeritumalt ette käinud, eks. See käib läbi Venema ohu ja nii edasi, aga tegemist ei ole millegi fundamentaalselt erinevaga sellest, mida teevad paremäärmused, aga kus Eesti siis totaalselt minu arvates erineb nii ida kui Lääne-Euroopast ajalooliselt, on siis see sama EKRE fenomen, kus meil antke andeks on, kui nüüd tõsiselt analüüsida seda, mida endas kujutavad isa ja poeg Helmed ja nende programmi, siis on tegemist sellise pornööliku, väga lihtsalt satiriseeritava tatika ja vesipruuli koopiaga parem äärmuslusest. See on selline suhteliselt ohutu kui aus olla, eks? Ja samas ainult ootab sellist satiriseerijat, kes tema üle naaraks, aga ajalootragöödiana on meil siis kusagil 10-15% kodanikkonnast, kellele see läheb korda ja kellel puudub see vastav enese iroonia. Mida ma üritan öelda on see, et loomulikult on see, mida Helmed teevad ja mida EKRE teeb halb, aga ta on mannetu võrreldes sellega, mida on tehtud päris parem äärmuslike populismi all kannatanud ühiskondades Euroopas läbi ajalu. No jah, sa nimetasid siin või kasutasid mõistet niisugune klounaad või viitasid sellele siis, kui me võtame Pepe Grillo liikumise Itaalias, siis ju tegelikult seda... Üks vahe, tema on naljakas. Mm-hmm. Ta oli naljakas, nüüd ilmselt enam ei ole väga naljakas, nii et kõik muutub. Nii et see on just üks näide sellest, kuidas üks äärmuslik vorm võib minna üle teiseks, aga ma siiski küsiksin sinu käest, Ahto, et see ei ole midagi, mida ei saa öelda või seletada umbes nõnda, et nad ei saa asjadest aru. Tegelikult sellel populismi laine tõusul on siiski olemas omad tõsised põhjused. Ja kui nüüd tsiteerida siin Harvardi ülikooli politoloogia õppejõudu Jascha Monki, ma võin eksida tema nime hääldusel, sellepärast, et ta on Saksa päritolu ja ilmselt väga tüüpiline eurooplane, kes elab nüüd Inglismaal. Ta ütleb, et ta näeb kurbusega, kuidas nii-öelda liberaalne demokraatia on teisenema selles mõttes, et liberaalsus eemaldub demokraatiast ja vastupidi. Tähendab, need kaks muutuvad üha rohkem erinevaks, et see liberalism ei ole enam demokraatlik ja vastavalt siis see demokraatia, nagu tema ütleb inglise keeles illiberal, kuidas seda siis eesti keelde tõlkida? Illiberaalne. Et selline tendents on praegu olemas ja ma küsin nüüd sinu käest, miks see nii on läinud? Kaks küsimust. Üks väga väike, teise palju suuremas ees. Kui me nüüd räägime sellest teisest palju suuremas, ma arvan, terve saate aeg kaab ära sellele, et analüüsida, mis juhtus Trumpi ja Brexitiga, mida me oleme siin varem teinud. Aga see on see koht, kus liberalism ja demokraatia või need ütleme individualistlikud väärtused, mis on õigusriigi aluseks ja demokraatia, eks siis see valitsemisvorm on jah hakanud üksteisega nagu hõõruma või ei ole enam perfektses kontaktis. Ja aga nüüd vahe, kus tuleb sisse Eestiga, tulles tagasi selle elektritemaatika juurde, millest Tõnis kirjutas Sirbis, siis niimoodi kui mina aru saan, see vahe on selline omaette veel nihkes või tähendab selline topelt nihe, kui Trump ja Brexiti juhid pakkusid vähemalt retoorilisel pinnal mingisugust naasmist kõigi poolt või osa inimeste poolt mäletatavasse ilusasse minevikku. Trump minu pärast seal deindustrialiseerunud USA osariikides lubas tagasi tuua vanu töökohti, kaevandusi, tööstust, autotööstust nii edasi. Eks? Siis Eestis sama fenomen töötab pinnal, kus EKRE ei saa lubada enda 10 ja 15%-le inimestest, kes elus on pettunud naasmist sellesse, mida nad mäletavad hea kunagise hea ajana.
mis on tegelikult see nõukogude vene aeg, eks? Sõdade vahelist perioodi ei mäleta mitte keegi Eestis. No, jah, võib-olla minu esa erandiga, kes oli 4 aastat vana, kui sündis 37, eks? Aga isegi tema tegelikult ei mäleta, see on iroonia. Aga mõte on selles, et see, millest räägib EKRE meie 5-60-70 aastastele inimestele, kes vähem 70-stele, kus juures, ütleme, vanemas keskes inimestele on tegelikult, või millele ta appelleerib, on see elu, mida nemad elasid nüüd, kuidas öelda, nüüd vale mälestusena, toona. Keegi, ma arvan, ei läheks tagasi Nõukogude Liitu ja sellepärast EKRE seda ka ei paku, aga pakutakse sellist Pullerbi laste sarnast. Noh, meil oli siin valge ühiskond ja jõule tähistati vaikselt pereringis ja külaelu käis ja kõik oli nagu väike ja suletud selline käepikla. EKRE müüb seda, aga tal ei ole võimalik seda müüa otse. Seda otse müüjast peaks nõuma tagasi Nõukogude võimu, eks. Ta müüb seda läbi selle sama USA ja Briti kogemuse, mis siis asetab meie valija EKRE vaatepunktist, nagu ma üritasin öelda, sellises absurdsesse positsiooni, kus EKRE peab seda kõike üle võimendama ja tegema selle kuidagi Pepe Grillolikuks, et ta üldse müüks, eks, et mis nüüd valesti on läinud. Ei ole võimalik pakkuda nagu adekvaatset analüüsi ühiskonnal EKRE-l. Tõnis, mis sa arvad sellest? Ma arvan, et võib-olla meil tuleks kõigepealt ikkagi väga selgelt ära defineerida, mis asi see populism on. Just. Kui oleks võimalik seda võimalik täpselt ja... Eks need definitsioone ole erinevaid, aga kui väga lühidalt kokku võtta, siis mina olen seda alati defineerinud kui rahvale võimu tagasi andmise ideoloogina. Sõnaga, populismi aluseks on see, et meil on rahvas, kes on ühtne, eetiline, puhas. Väärib paremat valitsemist kui täna ja... Sellele vastandub siis samasugune niisugune ühtne, kuri, ebaeetiline liit, mis on selle rahva ja tema püüdlused reetnud. See on populismi tuum. Ühesõnaga, ühtne rahvas, ühtne, puhas, eetiline rahvas versus ühtne, ebaeetiline eliit. Ja nüüd need populistlikud jõud, kas paremal või vasakul, lubavad selle võimu, siis rahvale tagasi anda. Ja see on nagu üks oluline tunnus. Samal ajal, mis populismi iseloomustab ja mida kahta välja tõi ja sina, on see, et nad ei tõesti ei vii kokku liberaalsust ja demokraatit. Et nemad rõhuvad väga tugevalt demokraatile. Et peab valitsema õige rahva tahe, mida siis esindavad nende mõistes, nüüd samad tihti peale need populistlikud parteid või karismaatilised liidrid, ega tegelikult selles plaanis, kui me võtame ajaloolised, näiteks natsi Saksamaal, ega sakslased arvasid, et nemad elavad ka demokraatis. Sest ju füürer esindas rahvast ja rahva tahet. Samamoodi ka tänapäevased populistid väga paljuski rõhutavad seda, et peab pääsema võidule see õige rahva tahe, näiteks läbi referendumite, et paneme mingisugused ettepanekud referendumitele, näiteks vähemuste õigustega seoses ja kui referendumil otsustatakse, et näiteks Eestis tuleks seksuaalvähemused välja saata, siis tuleb ka seda teha. Ja siit tekib see konflikt tegelikult selle liberaalse demokraatiga, sest liberaalse demokraati aluseks on esiteks kodanik õigused. Kõik on vabad ja võrdsed hoolimata oma rassist, soost, seksuaalsest settimusest. Aga kui nüüd rahvas otsustab, et mingisugune grupp tuleb kuidagi diskrimineerida, neil õigusi välja ära võtta, see on ilmselgelt vastuolus selle liberaalse demokraatia põhimõtetega. Ja liberaalse demokraatia aluseks on ka see, et on võimude lahusus. Et on täidesaatev võim, kohtuvõim ja seadusandlik võim. Seda ka tegelikult populistid tihti peale eitavad, öeldes, et kui on rahva tahe, siis kui on juba rahva poolt valitud näiteks president või juht, siis tema esindake seda rahva tahet ja ei saa mingisugune muu vaheinstitutsioon, olgu ta parlament, kohtud, mäletame, mida siin Helmed rääkisid kohtuvõimusteks ole, kuidagi siin sekkuda. Nii et siin tekibki see vastuolu selle liberaalse demokraatia aluspõhimõtetega. Ma olen põhimõtteliselt kõigega nõus, mis sa ütlesid ja sa oled kõik ära öelnud täna
kõik need olulised asjad, mis on populismi määratamisel kesksed, aga ma tooksin veidikene teistmoodi fookuse selle sama rahva probleemi, ehk siis kordaksin seda, mida ma üritasin varem öelda. See rahva probleem tekib vastandumises või rahva vastandamises kodanikele, ehk siis sellele, mis on tänase läänelike õigusriigi tuumikus, seal on ühtepidi nagu sa ütlesid, kodaniku õigused, kaasa arvatud eriti vähemuste õigused, ning teistpidi siis demokraatlik valimismehanism, mis lubab enamustel kehtestada enda poliitilist tahet. Õigusriigis toimib ta enamuse tahte kehtestamine teatud reeglite pinnal, teatud piirides, milleks kõige tähtsamaks ongi siis vabadust vähemuste õigused, mis on kaitstud konstitutsiooniliselt. Universaalsed õigused. Täpselt. Ja nüüd, kui me räägime enamusest, siis enamusest ma räägiksin ka populismi kontekstis selles võtmes, et populistlik enamusel appelleerimine läheb risti vastu sellele vähemuste õigusele, universaalsetele õigustele, kodanikustaatusele, konstrueerib selle enamuse nüüd viisil, mis ei ole enam ratsionaalne, mis ei ole tagasi viidav iga inimese eraldi tahtele, vaid sõltub massikäitumisest. Ja see massikäitumisele appellatsiooni, noh, ma ei tea, mõtleme siin Hitleri kõnedele ja Mussolini kõnedele ja nii edasi, see on see nii-öelda poliitiline jõud siis, mis võtab nagu suveräänsuse endale. Suveräänsuse mõistan võib-olla ainukene, mille ma see juurde tõuksin. Ja minu arvates on eriti oluline võib-olla mõistmaks seda, miks ei meeldi nüüd päris populistidele võimude lahusus. Sest suveräänsus on üks ja jagamatu ja kuulub rahvale. Ja see tõttu ka meil on olnud mõisted läbi meie enda ajal nagu rahva kohtud ja nii edasi. Eks? Viitab sellele samale aspektile, et kui ta korra on jagamatu, siis ei ole võimalik tekitada kolme tasandit, mis kõik on võrdsed ja üksese suhtes vetoõigusega. See on puht. See on loogiline nii-öelda nonsens. Ja see on siis põhjus, miks ei meeldi ka päris parem äärmuslikele populistidele võimud lahusus ja eriti, nagu sa ütlesid, kohtuvõimu sõltumatus. Jah, aga jah, Monki arvates on tegelikult see probleem siiski ka reaalselt tänapäeva Euroopas ja kogu maailmas olemas. Et ka need, kes siis kuuluvad selle eliidi hulka, on tegelikult ära unustanud, et kui me räägime liberaalsest demokraatiast, siis tegelikult on need mõlemad osised olulised, aga üha rohkem me võime näha ka seda, et tõepoolest ka eliit unustab selle tähenduse ühe poole ära ja rõhub ehk teisele poole, lihtsalt sellepärast, et see on kasulik. Mulle tuleb meelde, et see oli ilmselt Ivan Krastev, kes on Bulgaaria päritolu, noh, ka niisugune politoloog ja muuhulgas ka populismi uurija. Ta on Bulgaaria pärast siis seda Bulgaaria vabanemist nõukogude süsteemi mõjust, eks ole, seda tegelikult ju mingi liiduvabariik ei olnud. Mismoodi need asjad on Bulgaarias arenenud ja ta on toonud päris kena võrdluse, mis ilmselt laieneb ka mitte ainult Bulgaariale, vaid ka teistele selle leeri riikidele. Et no ütleme siis populistid, nad ei räägi sellest, et nad tahaksid natsionaliseerida tehaseid. Ei, nad tahavad natsionaliseerida eliiti. Ja selle nimel tehakse tööd. Nii et see vastuolu eliidi ja noh, selle siis massi või suurema hulga enamuse vahel on tegelikult noh, üks keskne küsimus ja nüüd ilmselt Euroopas piirkonniti on noh, need vastandumised mõnevõrra erineva iseloomuga, eks ole. Ida-Euroopas ma arvan, et see populismi esile tõusmine on väga paljuski seotud ka niisuguse pettumusega selles üleminekus siirdes Euroopastumises, Euroopa Liiduga liitumises, mis pidi kiiresti siis tooma õnne kõigile, kõigi õuele. Aga tegelikult on näha, et seda ei ole juhtunud. Need vahed vana ja uue Euroopa vahel on endiselt väga tugevad. Noh, mingi arenguüppe on küll toimunud, aga see ei ole kindlasti olnud kõikidele ühiskonnagruppidele. Noh, see ei ole kõigile ühiskonnagruppidele kohale jõudnud, on võitajad ja kaotajad ja need on, kes on kaotajaks jäänud, on ikkagi päris kaotajaks jäänud. Nii et need noh, niisugused ühiskonnikud vastuolud ja pettumused nii läänes kui selles siirdes ja edasi, need kindlasti löövad seal välja. Ja see on just näha olnud sellel aastakümnendil nüüd peale Euroopa Liiduga liitumist, kus tõesti see eufooria kütete väga üles, et nüüd jõuame
jõuame niisugusesse õnne ja õndsuse aega, aga tõepoolest on näha, et need uued globaliseerumise vastuolud on ka väga selgelt tulnud sinna Eda-Euroopasse, läbi põgenike kriisiga, mis on tegelikult pigem kujutletav, et tegelikult ei Poolas, Eestis ega Tšehhis ei ole ju põgenike hordne. Aga see hirm, et on midagi tundmatu, mingisugused tundmatud arengu, millega ma ei ole nagu harjunud, et see hirm on väga tugevalt tegelikult elanikkonnas sees. Ja ega need vanad konservatiivsed hoiakud on ka neis ühiskondades ikkagi väga tugevalt olemas. Ma tohiksin nüüd reageerida samale mõttekäigule, siis mida tahavad populistid? Populistid tahavad genereerida manipuleeritavaid enamusi tänases süsteemis, kontrollitavaid enamusi, millega asendada olemasoleva eliiti ja vastandumised. Nii edasi on üks osa sellest laiema strateegiast, üks sõna, mida ma pole siin täna kuulnud ega maininud, aga mis me arvates on instrumentaalne selles strateegias, on protest. Mida me oleme näinud viimase 5-10 aasta jooksul siin ka Eestis ja mujal, on see sama protesti jõuõla kasutamine. Nüüd teiseks jõuõlaks selle protesti mobiliseerimisel või ütleme oma, et jõuõlaks protesti mobiliseerimisel on sotsiaalmeedia. Ühiskonnad on järjest enam fragmenteerunud selle pinnal, kust keegi saab enda info ning kust keegi suhtleb teiste inimestega, kes siis valideerivad või ei valideeri seda infot. Need on need olulised mehanismid minu arvates, mis kokkuvõttes siis meie puhul jõuavad sinna nagu ka mujal, aga teiste vektoritega võib-olla, et globaliseeruvas ühiskonnas, piir ja kaotavas ühiskonnas muutub identiteedi pidev selline konstitueerimine ja meie puhul ka rekonstitueerimine, taasloomine, selle mõtte taasloomine, kes me siis oleme, eks muutub üha keerulisemaks. Ja see on see koht, kuhu siis see protest on võimalik sotsiaalmeedia ja selle fragmentatsiooni abil kõige paremini istutada. Eestis me näeme need vektorid, millega siis üritatakse mobiliseerida, kui alustada nagu kõige sellisest jõhkramast ja ajalooliselt vastu võetamatust, siis on rassism, eks, kui on must, siis näita ust, siis tulevad moslemid ja religioon, siis selle najal konstrueeritakse meid jälle omakorda Eestis siin kristlasteks ja valgeteks ja edasi. Aga need vektorid ei ole, nagu ka Tõnis rõhutas, eks ei ole tegelikult reaalsed. Selles mõttes, et kui nüüd võim antakse tagasi rahvale, siis rahvas ei kehtest ennast ei kristlastega valgetena, vaid elu läheb lihtsalt edasi. Muutunud on meil lihtsalt eliit. Ma ei tea, siis presidendi asemel on senjöör näiteks. Sellele on ka üsna mitu uurijat tähelepanu juhtinud, et kogu selles suhteliselt lihtsalt seletavates konstruktsioonides on üks suhteliselt kergesti tabatav loogika viga. Ja nimelt see, et jääb selline mulje, et kui me nüüd natsionaliseerime selle eliidi, siis tegelikult ei toimu ju mitte midagi muud, kui toimub võimu siirdumine ühelt gruppilt teise gruppi kätte. Ainult, et selle vahega, et vähemasti sõnades oleme ausad, et siin on ka probleeme olnud, on ütleme siis liberaalne demokraatia ikkagi toetunud alati inimõigustele, mis on universaalsed. Nad on olemas nii neil, kellele meeldib ja nii neil, kellele ei meeldi see süsteem, elu ja mida iganes. Aga kui me ka vaatame siin meiegi EKRE poolt välja käidud ideid, mis ilmselt hakkavad ehk reljeefsemalt kõlama Riigikogu valimiste eel, et me paneme kinni 99, me teeme seda teist ja kolmandat, siis tegelikult on see ju ikkagi nendesest põhiõiguste väga selge kahtluse alla seadmine ja kui me kampaanias kuuleme seda, et me paneme selle või teise teatri kinni või see või teine autor ei kõlba meile, siis võib ainult ette kujutada, et kui toimuks võimuvahetus, sellises ulatuses seda kindlasti ei toimu, aga kui seda natuke utreerida, siis võivad stsenaariumid olla muidugi suhteliselt väga hukatuslikud. See on väga õige, ma tahtsingi sekkuda siin korraks selle mõttega, et kõik see EKRE programm ja retoorika on üks asi, aga kus on kõige ohtlikum aspekt tema nii-öelda soovides või siis programmilises tüves, on selline loogiline fiat või loogiline peaaegu, et isenesest järgnevus. Kui EKRE, nagu ta ütleb, defineerib ära Eestis enamuse, see enamus toob ta võimule, siis ma ei näe, mis protsessiga see enamus peaks võimust loobuma puhtalt selle pärast, et demokraatlikus ühiskonnas,
mis ei pea vähemuste õigusi, ütleme liberaalseid väärtusi eriti mikski, kuidas see enamus saaks muutuda iga nelja aasta tagant. Enamus on ju ajalooline nähtus, ta on põlvkonnaline nähtus. EKRE-t lugedes rida reaalt ja seda loogikaselt ridade vahelt. Mul tekib küsimus, millisel alusel ütleks Mart Helme näiteks pärast võimule tulemist, et ma nüüd annan võimu üle, kuna te olete paremad valitsejad. Mis mõttes ta on kaotanud teid enamuse või tema enamus oligi 4 aastaks? Ma ei usu, et see asi oleks mõeldav. Jah, et see oht tegelikult populismi puhul on, kuna ju võimule lahusus kaob ära ja see on üks väga oluline mehhanism tegelikult, mis hoiabki ju enamusel seda absoluutset võimu haaramast demokraatikus ühiskondades. Aga teises küljest jälle populism on mõnes mõttes niisugune väga õhuke ja ennast hävitav ideoloogia. Sest nagu sa siin väga õieti vihjasid, need populistid saavad võimule ja tegelikult ju muutuvad uueks eliidiks. Mis tähendab seda, et noh, kui nad otseselt nüüd tõesti ei suuda seda võimu monopoliseerida, siis mõne aja pärast tuleb järjekordne populismilaine, uued populistid kukutavad endised populistid ja edasi. Ja neid oleme mõningates Euroopa riikides ka näinud niisuguseid tsükleid, mis on tegelikult demokraatia seisukohast väga ohtlik ja destabiliseerib ühiskonda. Eesti on ühes mõttes kus juures väga ohtlikus positsioonis, sest et, ja nagu sa ütled, populism ei pruugi ennast võimule suuta kinnistada. Ja näited, kus nad on kinnistanud, ütlevad meile, ma ei tea, Ladina-Ameerikas ja mujal, eks, et põhimõtteliselt populism ei tule sealt ära enne, kui näiteks sureb Mugabe või sureb Ex Castro. Eesti, meile tundub, on Euroopas ja selles mõttes nagu kaitstud, aga meil on üks probleem, üks struktuurne nõrkus meie demokraatias, see on Venemaa. Venemaa on instrumentaliseeritav ohuna, mis ma ütleksin, et asetab meid olukorda, kus me ei ole nii väga kaugel Ladina-Ameerikast ja võimalikest sellistest poolmilitaristlike diktaatorluste tekkest, eks, kui peaks tõesti demokraatia meil nii palju õnnestuma. Sest alati on võimalik appelleerida välismaailmasele ja öelda, et pole veel aeg saabunud, et võimust loobuda. No see Venema faktor siin Eesti puhul on nüüd tõesti vastuoluline selles mõttes, et seal Sirbi artikli lõpus ma ka väitsin seda, et üks põhjus, miks Eestis ilmselt EKRE nii ohtlikuks ei võiks kujuneda, kui Visegradi riikides ongi Venema faktor, aga pigem selles positiivses küljest, et me ei saa lihtsalt endale selles geopoliitilises olukorras lubada neist lääne väärtustest eemaldumist. Nii nagu see on võimalik või ka võib-olla Ungaris ja Poolas. Siin ma ei ole nõus. Siin on ohud olemas. Siin on täiesti mõeldav, et Venemaa garanteerib läbi EKRE-st sarnase, ütleme, ebademokraatliku võimu, ütleme, illiberaalse võimu võtmise Eesti turvalisuse. Ka see on mõeldav ju. Puhtalt sellepärast, et režiim, mis Eestis tekib, on Venemaale vastuvõetav, oleme turvalises situatsioonis nagu Valgevenes. Minu arvates on täiesti mõeldav asi, mis paradoksaalselt hoiab praegu EKRE ohtu väga madalal selles plaanis, on see, et selle Venemaa diskursuse on totaalselt enda jaoks reserveerinud reformierakond, mis õnneks on euroopalike väärtustega erakond, mis puudutab seda erakonnas südant vähemalt või sellist põhiprogrammi. Eks. Kui EKRE peaks selle otsa enda kätte saama, kui see võimalik on, siis on asi ohtlik. No jah, nagu osad reformierakondlase mulle on ka näenud, et kui Eesti rahvas hakkab ütlema mingil hetkel, et meid kaitseb Venema eest enne kõik EKRE, aga mitte reformierakond, siis on ohumärk. Aga siin on teatud vastuolu, ma selles mõttes ahtuaga nõus ei ole, et ma ei usu, et Eesti rahvas on nõus aksepteerima niisugust mitteliberaalset režiimi, mis nagu kaudselt on Venema toetusel võimul või kuidagi saab seostada Venemaaga, et see on kuidagi väga raske niisugusele režiimile toetust taha saada. Aga las ma lihtsalt nagu visioniseerin nagu halval moel. Kui meil oleks Eesti, kus oleks, selline figuur, kellel on seljas Marsali ülikond, eks pagunid ja kes iga 24 veebruar teeks meil paraadi ja Eestil oleks kaitsekulutused 2%, aga Eesti ei kuuluks NATO-sse enam, ega ei kuuluks ka Euroopa Liitu. Kuidas oleks Eesti siis, nagu, kuidas öelda nüüd, Venema toel see režiim püsti? Ma arvan, et need nüansid on alati niimoodi organiseeritavad, et see tugi ei ole avalik ja ametlik, vaid see piisab sellest, kui me teeme veidikene teistsugused välispoliitilise valikuid ja näeme välja väga iseseisvamad kui kunagi varem. Parem äärmuslikud erakonnad, palju on neid Lääne-Euroopas, kellel ei oleks sidemeid Venemaaga, kelle võlgasid pole maksub Venemaa, kellele Venema poleks osutanud poliitilist tuge. EKRE tundub olevat ju täielik anomaalia parem äärmuslike erakondade seas. Suhteliselt küll, jah, ütleme, Ida-Euroopas võib-olla need riigid, kus on teatud Vene allergia jäänud. Läti, eks ole, Leedu, Poola,
jah, see talpoole Visegrad on Ungari juba pigem on niisugused sõbralikumad suhted olnud. Just. Teisest küljest me teame, et Saksamaal on käimas läbirääkimised uue koalitsiooni moodustamiseks vanade partnerite vahel ja sotsiaaldemokraatide liider Schulz on öelnud, et kui nüüd ikka asuda tõsiselt tööle ja teha koalitsioon ja hakata Euroopas suuri tegusid tegema, siis aastaks 2025 peavad olema meil siin Euroopas Euroopa ühendriigid. Ta võttis selle tagasi, aga nagu me teame, see, mis on välja öeldud, see läheb rändama ja ma kujutan ette, et on veel väga palju poliitilisi jõudusid peale EKRE ja teiste parempoolsete või vasakpoolsete populistide Euroopas, kellele sellised väljaütlemised mõjuvad nagu punane kaldsärjale, kuigi psühholoogid ütlevad, et tegelikult ei ole üldse küsimus ei punases ega kaltsus, vaid härg tegelikult ründab või õigemini reageerib sellele, kui ta näeb, et keegi teda ähvardab. Küsimus ei ole ei punases värvis ega tegelikult ka selles punases rädikus. Aga nii on elus väga sageli, et me kasutame mingisuguseid müüte ja nad tegelikult töötavad suurepäraselt. Nüüd tuleme Müllebeki romaani juurde Alistumine, mis on ka eesti keelde trükitud ja ta on üks prantsuse kirjanik, kes on leidnud Euroopas meeletud lugemist ja osaliselt ka lugemist, mõistmist, vastu vaidlemist ja nii edasi. Aga selle Alistumise, selle raamatu või romaani üks idee on selles, et kui Euroopal tuleks valida, kas siis Le Peni või kõigi mitte Euroopal, või Prantsusmaal tuleks valida Le Peni liikumise või partei vahel või islami vennaskonna vahel, siis tegelikult prantsused valiksid islami vennaskonna. Mida ta seal kirjutab, on senaarium, kus parem äärmuslike vastu mobiliseeruv Prantsusmaa vabariiklik enamus leiab järsku ennast sellises liidus, kus see trikk on võimalik ära teha mõõdukate moslemite toetusega, mis ei tähenda põhimõtteliselt šariaati, aga teatud mõttes moslemi reegleid, kuidas öelda nüüd, ütleme, haridusmeetmeid pooldavad ja majanduslike meetmeid ja välispoliitilise meetmeid pooldavad valitsust, kus siis eelis tekib inimestele, kes on moslemid, aga see on ka ühtlasi, see on tal, oleme ausad, kuidas öelda nüüd, see on satiir. Seal on ka omaette lament, mis ütleb seda, et sellist jõukeset Euroopas enam ei ole, nagu vanasti oli katoliku kirik Prantsusmaal, mis oleks sarnast funktsioonid täitnud, võib-olla kaitstes mingid vanemaid väärtusi. Ja Uelbekiga on ka niimoodi tihti, mulle tundub, et ta on mees, kes pole tihti kodus. Tal ei ole poliitilist otsest agendat, kuigi tema intervjuudes midagi muud välja lugeda. Aga üks huvitav moment muides selles raamatus, kui ta Eestis seda millegi pärast tähele ei panda, on, et ta kirjutab, et kui Prantsusmaa tuleb võimule see uus moslemi vennaskonna valitsus, see mõõdukas moslemi valitsus, siis nad muulgas hakkavad laiendama Euroopa Liidu piire ja hakkavad siis võtma Euroopa Liitu neid Vahemere lõunaranniku riike, aga nende kõrval võetakse Euroopa Liitu ka Eesti. Uelbekil pole õrna aimu ka, et Eesti on... Need on juba Euroopa Liidus. Või teda ei huvita, või ta lihtsalt viskas meid sealt välja, aga seal on palju asju, millest mõelda. Aga huvitav küsimus, kui ma nüüd lühidult tohin lõpetada enda mõtte, sinu selles mõttekäigus on minu arvates esimene pool ja see on lühidalt kokkuvõttes siis, kui võrd inimesed, kes igal pool avalikult rõhutavad meie ühiskonna või lääne ühiskonna liberaalseid põhiväärtusi, tegelikult õnnestavad sellega seda sama ühiskonda ekstremiseerides liikumisi nagu EKRE-d. See on huvitav küsimus. Kas me peaksime vait olema? Uurijad on välja toonud, et ilmselt see väga suur muutus, mis täna on, mille piirjooned on väga selgelt juba näha, selle muutuse märksõnaks ongi üleilmastumine ja globaliseerumine, millest Euroopa Liit on üks. Ja selle avaldusvormide ühiskonnas ongi see, et ühtemoodi see ühiskonnad muutuvad kirjumaks, multikultuursamaks, identiteete on palju rohkem kui ütleme 50-ndatel, 60-ndatel aastatel ja on teatud osa inimesi. See on ennekõike vanem põlgond, võib-olla ka inimesed, kes selle kirjususega on vähem kokku puutunud, väiksem haridustasemega, maal elavad inimesed, nad ei kohane kultuuriliselt selles uues
noh, niisuguses palju kirjumas, avatumas, mobiilsemas, kosmopoliitsemas, globaliseeruvamas maailmas. Nende jaoks need asjad on võõrad. Nemad on arjunud teissuguse ühiskonnaga. Tõesti niisuguse valge, veidikene ruraalse, väga selgete konservatiivsete väärtustega ühiskonnaga. Ja noh, nagu iga ühiskondlik muutus toob mingisuguse vastureaktsiooni, siis tänapäevane niisugune paremäärmusese tõus ja ka sellega seoses populismi tõus ongi seotud väga paljuski vastureaktsioonina siis selle globaliseerumisele. Euroopa Liit mängib seal ka väga olulist rolli ja selles mõttes, et Euroopa Liit on nüüd kujunenud nende inimeste jaoks selleks sümboliks, mis võtab ära siis selle, noh, nende jaoks on olnud alati nagu kujutus, et on rahvusriigid, mis on täiesti suveräänsed, täiesti iseseisvalt määravad kõike oma poliitikad, majanduspoliitikad, sotsiaalpoliitikad, kõike need edasi, aga tänapäeva maailmas see suveräänsus on paratamatult jagatud. Ja need populistlikud erakonnad siis väga selgelt rõhuvadki seda, et meie nüüd toome selle suveräänsuse tagasi. Suleme nii-öelda hermeetiliselt selle riigi, ongi niisugused vanad ajad, 50-ndad, 60-ndad, need tulevad tagasi, aga noh, tegelikult nad petavad, see ei ole realistlik. Sest tegelikult Donald Trump ju rääkis ka sellest, et ta teeb Ameerika taas suureks ja nii-öelda toob need ärid ja ettevõtte taasest tagasi ja suleb Aasiale Ameerika ja Aasia mõjudele. Noh, tegelikult reaalsus on see, et ta ei saa seda lihtsalt seda teha. Nii et see jääb tegelikult retoorika tasanne. Aga jah, me peame enne kõike vaatama seda populismi ja paremäärmusese tõusu kui vastureaktsioonina globaliseerumisele tema väga erinevates niisugustes avaldusvormides. Ja no ma lisaks siia veel ühe mõõtme, mis kindlasti on oluline ka Eesti puhul, aga no eriti selgelt joonistub see välja Bulgaarias ja tegelikult võib-olla ka Lätis ja Leedus. Et see ei ole mitte ainult võõraste tulek, vaid ka omade minek. Tegelikult siin on kolmas dimensioon veel, kui me mõtleme identiteedis, see ei taandu mitte ainult inimeste nii-öelda individualiseerumisele ja sootsiumist teatud mõttes vabanemisele või irdumisele ja siin lahkumine või inimeste väljapool on üks näide, eks? Aga noh, kui mõelda sellele, millest Tõnis rääkis, kujutage ette nüüd vanemat põlvkonda püüdmas aru saada, kuidas on võimalik ühes inimeses ühitada kaks identiteeti, mis ühest, üks on näiteks gei ja teine on isa. Ja nii edasi, eks üks inimene kannab juba endas ühte või kahte või kolme või see arvele tähtis, eks mitut identiteeti ja selle identiteetide volatiilsusega, liikuvusega, voolavusega on raske hakkama saada meie eel mineval põlvkonnal ja sinna pole midagi parata ja see on tagasi tulla saate alguse juurde ka see pinnas, millelt siis EKRE kaevab välja seda noh, poliitilist krediiti, millega nad on 10-15% peal, aga mille nii-öelda kuidas öelda, tagasi maksmiseks. Neil puuduvad igasugused vahendid, sellepärast, et ajaratas tagasi ei pöörda, nagu sa oled ka märkinud. Eks? Aga nüüd ikkagi sellest ajakirjanduse osast kogu kõikide nende liikumiste no, esile tõusus ja no, üleüldse igasuguse poliitika tegemises, sest ma no, olen enam kui nõus selle väitega, et populism on tegelikult no, poliitika orgaaniline osa. Ja muidugi igal riigil on olemas oma teatud erandid ja noh, üks erand, millele ma tegelikult olen ammu tahtnud oma saadetes tähelepanu juhtida, aga ei ole olnud sobivad hetke on see, et noh, meie kõige liberaalsem vähemasti vormilt erakond, reformierakond on nüüd suurepärane näide sellest, et kui üldiselt Ida-Euroopas pärast nõukogude süsteemi lagunemist ja mõjude kadumist toimus seda sorti protsessid nii öelda endised. Nad olid siis vabatahtlikud, kvislingid, kuidas keegi soovib neid nimetada, ühesõnaga kompartei liikmed, kes olid oma riikides olnud küllalt kõrgetel positsioonidel. Nemad ei uue aja saabudes, ei kes tahtid jätkata oma poliitilist ja ühiskondliku tegevust, nemad ei läinud vasakpoolsetesse parteidesse, nii nagu see sündis väga paljudes Ida-Euroopa riikides. Meie kallil Eesti
riigi pinnal toimus pigem liikumine parempoolsetesse parteidesse. Ja see tegelikult mõnes mõttes muudab kogu selle protsessi hägusemaks ja ka sellest arusaamise hägusemaks, aga see selleks. Siin on väga suur ja oluline osa olnud ajakirjandusel. Ja nii nagu ka ütleme nüüd populismi puhul rõhutavad selle uurijad väga sageli, mis on ajakirjanduses domineeriv. Halvad uudised. Kõik on halvasti. Ei saa ju ajakirjandust tartsutada. Aga kes siis tegelikult võiks nagu seda üldise niisuguse hädaoru kuvandit natukene pehmendada? Kas seda peavad tegema teised poliitilised parteid? Kas ma tohiksin vastata esimesele kahele mõttele ja jätta selle suure mõtte vastamise Tõnisele? See Reformierakonna teke ja Eesti reformikommunistide positsioon, mina arvan, see ei ole tegelikult üldse hägune. Nad olid teise järgu kommunistid, kes oleksid ilmselt Nõukogude Liidu jätkudes tõusnud esimese järgu kommunistideks, aga kuna nad said lahkuda sellelt pinnalt nii-öelda kolm tilka verd andmata, tulid paremale poole täpselt meil tehnokraatlikud väga võimekad inimesed nagu Siim Kallas ja ta pole ainus. Ja sellest tegelikult areneval ühiskonnal, kes tekitas nii-öelda riigiinstitutsiooni tühjale kohale, oli palju kasu. Ta võis ägustada muid asju, aga siin ma näen nagu selge, et seda vahet meil vedas ajalooliselt, et selline kommunism oli olemas, et ei tulnud meil vasak kommunismi. Aga mõjal see nii ei olnud. No Leedus näiteks tuli postkommunistlik partei. Aga meil on tehnokraadid ja ma tahan sellega jõuda selle enda sinu esimese mõttele tagasi ka populism ja miks ma rõhutan seda populism ja sina ütlesid seda sama praegu. Populism tegelikult on loomulik osa demokraatlikust poliitikast. Mobiliseerimised ta ei saa teha poliitilist demokraatiat. Populismi vastand antud kontekstis on just nimelt tehnokraatia või tehnokratisme, kuidas iganes me seda kutsume, need on, me oleme seda näinud kusjuures, kuidas see ei tööta või kuidas see töötab ainult väga limiteeritud ajal Itaalias ja eriti Kreekas. Ja kuidas teeb tehnokraat või tehnokraadist valitseja otsuseid, eks? Ta ei küsi, kas mul on mandaat või palju mul rahvast aga on. Ta ütleb sulle, see võrrand töötab, see võrrand ei tööta. Aga ma ei ütleks, et kui me paneme tehnokraati ja populismi nüüd vastamisi, et see teine nii-öelda äärmus oleks kuidagi eelistatav, see tehnokraatia äärmus ei ole ka jätkusuutlik. Mina asetaksin populismi sellesse konteksti. Nõus. Siin võib-olla ennem, kui ma selle meediateema juurde lähen, üks oluline asi, mis tuleb populismi juures mainida, ongi see, et populismi võib ka veidikene positiivsemas valguses vaadata. Selles mõttes, et ma arvan, et null populism on demokraatiale sama ohtlik kui see, et meil on niisugune väga võimas populism. Sest null populism demokraatias tähendab seda, et see rahvas unustatakse üldse ära ja jääbki niisugune puhtalt tehnokraatlik valitsemine ja poliitiline keel. Muide, tegelikult me oleme seda Eestis näinud mingisugusel perioodil, kus see rahvas nõelda peaga, et kaob ja jääbki niisugune ainult Excel ja tehnokraatlik poliitika kujundamine. See, mis kaob, on legitiimsus. Just, nii et teatud niisugune populismi impuls on alati vajalik ja uued parteid, üks kõik, kus nad ka tekivad, alati mingil määral seda populistliku retoorikat toovad mängu. Võtame näiteks Eesti Vabaerakonna, kes on ka ju protestipartei, kasutab populistliku retoorikat mitte väga palju vähem kui näiteks isegi EKRE mingites aspektides. Ja kusjuures, kui meil on Pepe Grillo üldse olemas, siis on ta selle partei juht. Jah, pigem sinna poole. Nii et populism võib olla väga erineva naaga ja mõnikord on ta tegelikult positiivne. Teatud mõõdukas niisugune populistlik, mõistlik populistlik impuls tegelikult toob selle eliidi niisugusest väga tehnokraatlikust tehnilises sfääris tagasi ja mõnes mõttes taas legitimeerib selle demokraatia kui sellise kui rahva võimu. Probleem tekib siis, kui see populism hakkab tõesti seda liberaalse demokraatia aluseid väga selgelt õõnestama. Aga tulles nüüd meedia teematika juurde tagasi, siis kahtlemata need muutused, mis on toimunud meedias, kommunikatsioonitehnoloogiates ja edasi, kahtlemata mõjutavad seda, miks see populism on väga tugevalt esile tõusnud. Ja mina siin tõlgendaks seda niivise, et märksõnaks võiks olla niisuguse ühtse avalikus sfääri lagunemine. Et me oleme üldiselt harjunud siiski
kuni ütleme seal 90-ndatele 2000-teni lääne ühiskondades ja ka siin Eestis, et meil on niisugune ühtne avalik kommunikatsioonisfäär. Mingisugused teatud meedia väljaanded, diskussiooniruum, kus nagu enamus sellest ühiskonnast tegelikult suurest osaleb. Ja seal, mida seal räägitakse, see kujundab mingil määral seda avalikku arvamust. Nüüd, mida ma olen näinud uute tehnoloogiate pealetulekuga ja ka sotsiaalmeedia pealetulekuga on see, et see avalik sfäär on täiesti fragmenteerunud, täiesti killustunud. Just. Ja see legitimeeribki väga tugevalt niisugust populistlikku ja paremäärmuslikku diskursust, et ütleme, kui 20-30 aastat tagasi oli mõeldamatu, et keegi rääkis selles avalikus sfääris, väljendas mingisugused väga rassistlikke seisukohti ja nii edasi, see oli nagu hukka mõistetud, seda ei tohtinud olla, siis tänu selle avaliku sfääri defragmenteeritusele ongi tekkinud niisugused erinevad avalikud sfäärid ja osades neist avalikus sfäärides või nii-öelda kõlakodades, nagu neid nimetatakse, ongi seda sorti diskursus täiesti okei, niisugune rassistlik diskursus. Ja osa sellest elanikkonnast tunnebki, et jah, see ongi see nii-öelda, see, mis on lubatud. Ennem seda ei olnud. Siin on üks nüanss veel. Üks võimalus vaadata sellele asjale on muidugi niimoodi, et kui Facebookil ja Twitteril oleks eestikeelne management ja eestikeelne sisukontroll oleks meie elu üsna teissugune, oleme ausad. Ja see, et on ingliskeelne, see muudab oluliselt asja, aga ajalooliselt ikkagi ajaloolise õiglus huvides, mis nii-öelda pani mädanema selle Eesti avaliku ruumi, oli vähem fragmentatsioon, kuivõrd anonüümse kommentariaadi teke, mis võimaldas täiesti respekteeritud portaalide, lehtede nimede all avaldada arvamusi, mis ei oleks ausutades väärt koera hänna allagi kuuluma, aga see andis neile ka teatava olulise legitiimsuse, et see oli Delfi kommentariaat, see oli Postime kommentariaat, see oli ERR-i kommentariaat ja see oli tegelikult ennem seda sotsiaalmeediat veel. Nii et tegelikult kõik, mis tegelikuses sünnib, sellel on olemas oma tõsised põhjused ja nende põhjuste analüüsiga me tahame ka järgnevates saadetes jätkata. Loomulikult oleks mul väga hea meel, et kunagi toimuks näiteks debatt Ahto Lobjaka ja ma ütleksin Martin Helme vahel või Mart Helme vahel, mis oleks siis sellises meediaruumis, mis kõnetaks võimalikult paljusid inimesi ja kus tõepoolest saaks argumenteeritult vajelda. Täna on asjad nii, nagu nad on, aga tänases saates me rääkisime nendest teistest võimalustest aru saada sellest, mida kujutab endast populism, sest on tegelikult Eesti meediamaastikul piisavalt saateid ka, kus rohkem räägitakse sellest teisest poolest. Nii et kohtumiseni ja nüüd justiitsministeerium vist on ette üleandmas eelnõu, mis muu hulgas puudutab ka neid kommentaariume, mis kohati on tõepoolest nii koledad, et on piinlik, et need sõnumid on kirjutatud kallis emakeeles. Head kaasamõtlemist ja ilusat õhtu jätku teile, head vaatajad, aitäh!